Plaz do op mech, Léif Tréischterin, looss keen am Stech, Do weis de Wee wéi eng gutt Mamm, Gemut an dës nei Zäit eran. Op neie Weeër sech beginn an d'Liewe sou ganz nei gesinn, do mëss de Bléck eis vill méi wäit, am Lidd bass du eng grousse Stäip. Du sees eis nei, da fäert dach net, huel Christus op an ärer Mëtt, a sengem Numm reecht iech eng Hand barmhäerzeg grad fir deen um Rand. Um Wee mat dir et nach mol won, Verspriechen trei zu dir ze ston. Gott Mamm, du hues däi Vollek gär, Géi mat äis all do gudde Stär. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der Friede sei mit euch. Et ass schéin, eng Kathedral ze gesinn, déi sou voll ass, wéi et nëmme geet an der Zäit vum Coronavirus. An mir sinn hei fir Priisterwei vum Vincent. Mir sinn hei, well Christus eis rifft, Hien, dee lieweg ass a senger Kierch, hien, deen ëmmer nei seng Gnod, seng Léift a säi Liewe vermëttelt. Wir sind auch hier bei dem Gnadenbild der Trösterin der Betrübten. Vincent sollte ja zuerst am Festtag der Trösterin geweiht werden. Coronavirus hat es irgendwie unmöglich gemacht. Aber jetzt sind wir hier. Und so können wir auch den Trost Gottes von der Trösterin der Betrübten empfangen. Bienvenue en cette cathédrale de Luxembourg pour l'ordination sacerdotale de Vincent. C'est un moment de joie pour l'Église du Christ qui est à Luxembourg, parce que l'Église, pour avoir contact avec sa source vivante, a besoin de prêtres. Commençons donc cette messe avec joie, tout en confessant que nous avons toujours besoin de l'amour et du pardon de Dieu notre Père. Ech ruffen de Kandidat fir d'Priisterwei op an ech bieden hien, virun den Här Kardinol an Äerzbëschof ze trieden. Vincent De Smet vun Ettelbréck. Hei sinn ech. Här Kardinol, d'Helleg Kierch freet Iech, eisem Brudder d'Hänn opzeleeën an hien zum Priister ze weien. Kënns du bezeien, datt hie fir dësen Dingscht würdeg ass? Den Diakon Vincent De Smet hat duerch de Lockdown am Mäerz méi laang Geleeënheet wéi ufanks virgesinn, fir dat ze beweisen. Geplangt war, wéi scho gesot, datt seng Priisterwei dëst Joer an der Oktav den néngte Mee um Héichfest vun der Tréischterin am Leed stattfanne sollt. Well awer ëffentlech Gottesdéngschter zu där Zäit net méiglech waren an eng digital Priisterwei net a Fro koum, gouf den Datum op Wonsch vun Iech, Här Äerzbëschof, op dësen Dag, den Dag vum Votum solemne an um Ufank vun dëser marianescher Pilgerwoch an dem 150. Jubiläumsjoer vun eiser Diözees, festgeluecht. Sou kënne mer zu ganz vill, déi mer de Vincent op sengem Wee zum Priistertum begleet hunn, haut en présentiel an der Kathedral derbei sinn an awer och iwwer Livestream. Fir de Vincent elo net nach méi laang waarden ze loossen, wëll ech nëmmen e puer konkret Etappe vu senger Ausbildung hei opgräifen. Nodeems hien de Ruff vum Herrgott 2009 an enger Owesmass a senger Heemechtspar Ettelbréck eng éischte Kéier sou richteg erfuer huet an de Schrëtt gewot huet, sech dem deemolege Kaploun an där Saach unzevertrauen, huet de Vincent vun 2010 bis 2011 En Aféierungsjoer, propädeutescht Joer, ënnert der Leedung vum deemolege Präses Georges Hellinghausen, deen och hei ass, gemaach. Dunn huet sech erginn, datt et fir de Vincent gutt wier, e puer Joer schaffen ze goen, an hie war dunn 3 Joer beim Lëtzebuerger Wort, a vun deenen 3 Joer schwätzt hien nach haut ganz begeeschtert. 2014 dunn hu mir hien an de Seminaire opgeholl a fir d'Ausbildung op Lantershofen fir seng weider Ausbildung geschéckt. Die Anwesenheit des Regens Volker Malburg des Priesterseminars in Lantershofen erfreut uns heute und ich will ihm von dieser Stelle auch unsere Dankbarkeit ganz herzlich ausdrücken. Nom Ofschluss vu sengem Studium an Däitschland gouf de Vincent dunn an de Stage an d'Par Musel a Sir Saint-Jacques geschéckt, wou hie wärend ronn zwee Joer um Terrain, zu Betzder, zu Rued-Sir, zu Grevenmacher an esou weider ganz gutt begleet gouf duerch de Paschtouer Guy Diderich, de Curé modérateur an Dechen vum Dekanat Osten Claude Baasch, An enger ganzer dynamescher Pastoralequipe vu Männer a Fraen. Partie vun hinnen hunn ech hei gesinn. An der Katechees, bei de jonken an eelere Matchrëschten, besonnesch och bei de Kranken zu Lourdes an heiheem, huet de Vincent sech ganz speziell engagéiert. Dat ass mir ëmmer erëm zu Ouere gedroe ginn vu verschiddener Säit hier. Zousätzlech dozou huet hien un enger ganzer Rei Coursen am Seminaire um Centre Jean 23 deelgeholl, déi hien op déi spezifesch Déngschter vum Priisteramt hei zu Lëtzebuerg virbereet hunn. Déi vergaange Woch schliisslech huet hien sech an enger Retraite am Mutterhaus vun de Franziskanerinnen um Belair ënnert der Leedung vum Spiritual, dem Jesuitepater Daniel Sanvaux, op dësen Dag virbereet. Ech kann Iech also äntweren, Här Äerzbëschof, D'Vollek Gottes an déi Verantwortlech si befrot ginn, an dofir kann ech bezeien, datt hien fir wierdeg gehale gëtt. Mat der Hëllef vu Jesus Christus, eisem Gott an Erléiser, erwiele mir eise Brudder Vincent zum Priister. Lasset uns beten. Vater des Erbarmens und Gott allen Trostes, dein Sohn hat am Kreuz die selige Jungfrau Maria, seine Mutter, auch uns zur Mutter gegeben. Höre auf die Fürsprache unserer Schutzpatronin und schenke uns in allen Nöten deinen Trost und deine Hilfe. Darum bitten wir durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Amen. Lecture du livre d'Isaïe. Cieux, criez de joie, terre exulte, montagne, éclatez en cris de joie. Car le Seigneur console son peuple, et de ses pauvres il a compassion. Jérusalem disait, Le Seigneur m'a abandonné, mon Seigneur m'a abandonné. Une femme peut-elle oublier son nourrisson, ne plus avoir de tendresse pour le fils de ses entrailles? Même si elle l'oubliait, moi je ne t'oublierai pas. Parole du Seigneur. L'agneau deviendra notre flambeau. Nous nous passerons du soleil. Il n'y aura plus jamais de nuit. Dieu répandra sur nous sa lumière. Dieu aura sa demeure avec nous. Il essuiera les larmes de nos yeux. Il n'y aura plus de pleurs ni de peine, car l'ancien monde s'en est allé. Et maintenant voici le salut. Il règne la puissance de Dieu. Soyez donc dans la joie, vous les cieux. Il régnera sans fin dans les siècles. Lesung aus dem zweiten Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Korinth. Gepriesen sei der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus, der Vater des Erbarmens und Gott allen Trostes. Er tröstet uns in all unserer Not, damit auch wir die Kraft haben, alle zu trösten, die in Not sind, durch den Trost, mit dem auch wir von Gott getröstet werden. Wie uns nämlich die Leiden Christi überreich zuteil geworden sind, so wird uns durch Christus auch überreicher Trost zuteil. Sind wir aber in Not, so ist es zu eurem Trost und Heil. Werden wir getröstet, so ist es zu eurem Trost. Er wird wirksam durch Geduld in den gleichen Leiden, die auch wir erleiden. Unsere Hoffnung für euch ist unerschütterlich, denn wir wissen, dass ihr nicht nur an den Leiden teilhabt, sondern auch am Trost. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Sei gegrüßt, Mutter der Barmherzigkeit, Mutter der Hoffnung und der Gnade, Jungfrau Maria. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon Saint Jean. Or, près de la croix de Jésus se tenait sa mère et la sœur de sa mère, Marie, femme de Cléophas, et Marie Madeleine. Jésus, voyant sa mère et près d'elle le disciple qu'il aimait, dit à sa mère: Femme, voici ton fils. Puis il dit au disciple: Voici ta mère. Et à partir de cette heure-là, le disciple l'a pris chez lui. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Léiwe Vincent, léif Geeschtlech alleguer, léif Chrëschten. Mir wäerte sécher oft un deng Priisterwei zréckdenken. Et war déi Zäit vum Coronavirus. Et war déi Priisterwei, déi huet misse verréckelt ginn. Et war déi Zäit, wou och mir als Kierch e Stéck sprachlos waren virun der Krankheet, virum Leed. Et war déi Zäit, wou d'Uergel an der Kathedral reparéiert guff. Et war déi Zäit, wou nach d'Gerüst do stung. A vläicht sinn, ass déi Zäit charakteristesch fir eis Kierch zu Lëtzebuerg, mee net nëmmen an eisem Land. Eis Kierch ass e bësse krank. Do ginn et nach aner Viren wéi dee vum Covid. Do gëtt et e Virus vun Egoismus, heiansdo e Virus vu Gestreits. Do gëtt et e Virus, deen eis midd mécht, dass mer net méi kënnen mat frouem Häerzen de Glawen an d'Evangelium vu Jesus Christus verkënnegen. An déi Kierch ass nach ëmmer e Chantier. Jo, d'Uergel, d'Musek, dat wat eis frou mécht, wat eist Häerz an d'Héicht féiert, Dat schéngt net méi do ze sinn. An du hues jo schonn an denger Zäit am Seminaire e gudde Wee vun deem Chantier Kierch matkritt. Separatioun vu Kierch a Staat, mat der Chance déi et ass, awer och deene Contrainten an deem Leed dat domat verbonnen ass. A jiddweree weess, datt s du e gutt Stéck manner verdénge wäerts, wéi deng Matbridder, déi nach am ale System waren. Soen dat mol hei, well dat anscheinend net esou bekannt ass. An an dier Kierch hues du Jo gesot zu denger Beruffung. An dier Kierch wëlls du dem Herrgott an deene Mënschen, déi heen dir op de Wee féiert, dingen, als Geeschtlech. An dat ass eng wonnerbar Saach. Du hues e frouen Naturell. Du gëss gutt mat de Leit eens an d'Leit gutt mat dir. Däin Asaz fir déi Krank zu Lourdes ass wonnerbar. Net well s de et gemeet hues, mee well s du, grad ewéi déi vill Foulards blancs, dat mat frouem Häerz méchs. Dass ee moies gesinn huet, déi Freed, déi konnt ee spieren, Lo ginn ech an d'Spidol bei déi Krank. Dat war keng Pflicht, dat war eng Freed fir dech. An dat ass gutt, well an dengem priesterleche Wierken, do wäerts du mierken, dass du muss fir d'Leit do sinn. Däi Paschtouer vum Stage giff soen, Gëff hinnen e gutt Wuert. Fir d'Leit do ze sinn, nolauschteren. An dat Nolauschteren ass an eiser Zäit ëmmer esou wichteg, wou ee bal sprachlos gëtt, well keng Leit méi do sinn, mat deenen ee schwätze kann. Nolauschtere kënnen. Awer och dann dem Herrgott nolauschteren. Den Herrgott nolauschteren, deen jo zu der schwätzt, sécher am Stonnegebiet, an der Mass, an dengem priisterlechen Dingscht, an der Lektür vun der helleger Schrëft. Wou den Herrgott sech ganz besonnesch och un dech adresséiere wäert an denger konkreter Situatioun. An da schwätzt den Herrgott jo och zu dir, wann s de Mann vum Nolauschtere bass, duerch all déi Mënschen, déi s du begéins. Net esou duerch déi Leit, déi en héije Status hunn, mä duerch déi Leit, déi wéi hunn op iergend enger Plaz an hirem Liewen, duerfir do sinn. An esou Bass du ganz trei dem Kräiz vu Christus? Ech wëll elo net vill iwwer d'Kräiz priedegen, well eng Saach ass gewëss, D'Kräiz, dat kënnt an däi Liewen. Du brauchs dat glat net ze sichen. Du hues et schonn heiansdo gespuert an du wäers et nach heiansdo ganz mächteg spieren. Awer dat ass net schlëmm, well dat huet all Mënsch. An heiansdo Leit mussen dat vill méi schwéier droen, wéi mir als Geeschtlech. Mee du bass un der Quell vun Trouscht, wann s du d'Mass hale kënns. Well déi Mass, déi däerf ni fir dech zu engem einfache Ritus ginn. Zu enger Pflichtübung, mee et ass déi Plaz, wou s du dem operstanene Christus ganz privilegiéiert begéine wäerts, well hien ass et jo, deen duerch dech feiert. Dat hëlleft eis, fir eis och net esou wichteg ze huelen, dass mer wëssen, dass en operstanene Christus ass, dee senger Kierch virsteet, och wa mir d'Sakramenter spenden. An den Trouscht ze erfueren, dass hien den Operstanen ass, dass hien dee Liewegen ass. An dann denk un dee Sproch, Gitt de Liewegen net bei déi Doudeg sichen. Well an eiser Kierch, do wäerten och vill Saache sinn, déi doudeg wäerte sinn. Vläicht Traditiounen, déi e gären huet, mat deenen en opgewuess ass, duerch déi den Herrgott zu eis geschwat huet, mee déi lues a lues an hirer Kraaft verblassen. An Christus, den Operstanenen, dee weist dir dann, wou hie präsent ass, an der Kierch an an der Welt vun haut. E stëppelt dech, dass de e siche gees. Wann s de an deng Por kënns, wou s de schaffe wäerts, dann iwwerlee der, Wou ass Christus hei present? Wou ass de Geescht Gottes um Wierken an dëser Plaz? An do muss dech dann areien, fir matzehëllefen. Dass de Geescht Gottes jo gehéiert gëtt, gespuert gëtt vun de Leit. An der Kierch wäert sech nach ganz vill änneren. Wann ech erziele vu menger Beruffung, da kommen ech nach an eng aner Liturgie eran. Ech weess net, ob mer nach eng Kéier wiessele wäerten, ech mengen am Fong geholl net. Mee do wäert nach esou villes sinn, wat sech och ännere wäert. Dat ass net schlëmm, well an all deem, wat sech ännert, bleift Christus mat senger Léift konstant. An dee Christus, dee wëll duerch dech wierken. Well ouni d'Sakramenter si mir e bësse verwaiste Chrëschten. Mer hunn et vläit gespuert um Ufank bei dem Coronavirus. Wéi mer kee Gottesdéngscht an der Kierch konnten hunn, wou d'Masse just online waren. Dat huet eis gefeelt. An dass haut d'Kathedral esou voll ass, ass jo och en Zeechen, dass et eis gefeelt huet an dass mer frou sinn, fir nees zesummenzekommen, fir nees Vollek Gottes zesummen ze sinn. Zesumme sinn. Dat heescht, du bass net Priister eleng. Du stees als Priister net op engem Piedestal, mee du stees als Priister an der Kierch mat ville Schwësteren a Bridder, déi d'Sakrament vun der Daf mat dir deelen a wou mir alleguerten zesumme suerge mussen, dass déi Kierch lieweg ass. Dass ee spiert, dass Gott present ass. Dat kënnt e Geeschtlechen net eleng. Awer unni heen geet et net. An duerfir, léif Leit, och mäin Appell un Iech, Biet! Biet mat ganzer Kraaft, dass mer geeschtlech Beruffungen hunn, a gutt Geeschtlech, déi geeschtlech sinn, geeschtlech vu Christus, an der Kierch, mat der Kierch a fir d'Kierch. Jo, du gëss gebraucht. An wann ech soen, es Kierch ass e Chantier, da kënn een am Fong geholl elo schonn erkennen, an ech mengen, do sinn ech net deen Eenzegen, wou et ufänkt, dass den Daach net méi dicht ass, wou et era reent, wou vläicht d'Maueren am Gaang sinn, e bësse méi schwaach ze ginn an ze bröckelen. Wéi vill Communautéiten a Poren hu mer, wou d'Leit net grad déi Jéngste sinn? Wou sinn eis Kanner? Et kënn dach net sinn, datt ee mengt, et kinnt ee Chrëscht sinn, wann ee just zwee-, dräimol virun der éischter Kommioun an eng Mass geet. Wou ass eis Jugend? A wann ech dat elo soen, dann ass dat kee Virworf un déi Leit, déi net do sinn, mä dat heescht, datt mir alleguer, Bëschof, Geeschtlech an all Fraen a Männer an der Kierch, musse kucken, jo, wéi mer vu Christus schwätzen, wéi mer eist Chrëschtentum liewen. Dass et e Chrëschtentum ass, wat d'Leit uschwätzt, wou ee seet, Oh jo, dat ass et, dat gëtt mengem Liewe Sënn. Well et ass scho glungen. Mir sinn zu Lëtzebuerg eng Gesellschaft, déi sech charakteriséiert, dass eist Liewen unni Sënn schéngt, sënnlos ze sinn. Mat engem vun den höchsten Tauxe vu Suicide. A mir bréngen et net fäerdeg, e Wuert vun Hoffnung a vu Liewen ze ginn. Wat musse mer änneren? Wann ech elo drop äntwerte kinnt op déi Fro, ma da giff ech ganz berühmt ginn. Mee dat kënn ech esou wéineg wéi s du, Vincent. Mee ech weess, dass mir all zesummen doriwwer am Gebiet nodenke mussen, dass mer eng Kierch ginn, déi dynamesch ass, eng Kierch, déi esou schwätzt, dass d'Leit se kënne verstoen. Eng Kierch, déi e Message huet, dee méi ass wéi e vagen Humanismus. Eng Kierch, déi Freed huet, fir zesummenzekommen an ze feieren. Eng Kierch, déi och zesumme kräische kann, wann eppes mësslongen ass oder wa Leed an Doud do sinn. Jo, sou eng Kierch voller Liewe brauche mir. An deng Liewenserfahrung, Vincent, mat. alle schéine Säiten a mat dem Schiet. Dat Ganzt ass wichteg do dobäi, well do gesäis du d'Spuere vum Herrgott an dengem Liewen. Géi hinne weider no, sou wéi s de bis elo gemeet hues, an dann wäert eis Kierch sech änneren, wann s du et méchs, wann ech et maachen, wa mer et alleguerte maachen. Vincent, ech freeë mech, dass du bereet bass, als Priister an der Kierch ze déngen. Den Herrgott soll dech seenen an däi Wee begleeden. Amen. Léiwe Vincent, éiers du elo d'Priisterwei empfänks, solls du virun der versammelter Gemeinschaft deng fest Bereetschaft erklären, dësen Déngscht op dech ze huelen. Duerfir froen ech dech, Bass du bereet, d'Priisteramt als zouverlässege Mataarbechter vum Bëschof auszeüben an esou ënner der Féierung vum Hellege Geescht dem Herrgott säi Vollek ëmsiichteg ze leeden? Ech si bereet. Bass du bereet, an der Verkënnegung vum Evangelium an am Duerleeë vum kathoulesche Glaf den Déngscht um Herrgott sengem Wuert trei a gewëssenhaft ze erfëllen? Ech si bereet. Bass du bereet, d'Mysterië vu Christus, besonnesch d'Sakramenter vun der Eucharistie a vun der Versöhnung, trei der kierchlecher Traditioun, zum Herrgott sengem Luef an zum Heel vum Vollek a gleeweger Ehrfurcht ze feieren? Ech si bereet. Bass du bereet, zesumme mam Bëschof, am Gebiet, dat eis opgedroen ass, dem Herrgott säin Erbaarme fir déi Gemeinschaft ze froen, déi dir uvertraut gëtt? Ech si bereet. Bass du bereet, deenen Aarmen a Kranke bäizestoen an all deenen ze hëllefen, déi an Nout sinn oder keen Heem hunn? Ech si bereet. Christus, eisen Hohepriister, huet sech fir äis dem Papp duerbruecht. Bass du bereet, dech mat Christus, dem Här, vun Dag zu Dag méi enk ze verbannen an esou zum Heel vun de Mënsche fir den Herrgott ze liewen? Mat der Hëllef vum Herrgott sinn ech bereet. Verspréchs de mir a mengen Nofollger Respekt a Gehorsam? Jo, dat verspriechen ech. Den Herrgott selwer soll dat gutt Wierk, dat hien an dir ugefaangen huet, zu Enn féieren. Looss mer zum Herrgott, dem allmächtege Papp, bieden. Hie soll säin Dénger, deen hien als Priister unhëlt, Gnod a Seege schenken. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Sancta Maria Mater Dei consolatrix afflictorum. Ora pro nobis. Sancte Michael. Ora pro nobis. Sancti Angeli Dei. Sancte Ioannes Baptista, ora pro nobis. Sancte Ioseph, ora pro nobis. Sancte Ioel, ora pro nobis. Sancte Simeon, Ora pro nobis. Sancti Petri et Pauli. Ora pro nobis. Sancte Andrea. Ora pro nobis. Sancte Thomas. Ora pro nobis. Sancte Ioannes. Ora pro nobis. Sancte Marce. Ora pro nobis. Sancte Luca. Ora pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Sancte Stephane, ora pro nobis. Sancte Ignati, ora pro nobis. Sancte Sebastiane, ora pro nobis. Sancte Laurenti, ora pro nobis. Sancte Lamberte, ora pro nobis. Sancte Caie, ora pro nobis. Sancte Luciane, ora pro nobis. Sancte Perpetua et Felicitas, ora pro nobis. Sancta Agnes, ora pro nobis. Sancta Sophia, ora pro nobis. Sancta Julia, ora pro nobis. Sancte Ivo, ora pro nobis. Sancte Gregori, ora pro nobis. Sancte Augustine, ora pro nobis. Sancte Athanasi, ora pro nobis. Sancte Basili, ora pro nobis. Sancte Martine, ora pro nobis. Sancte Huberte, ora pro nobis. Sancte Ioannes Maria, ora pro nobis. Sancte Benedicte, ora pro nobis. Sancti Francisce et Dominice, ora pro nobis. Sancte Ignati, ora pro nobis. Sancte Willibrorde, ora pro nobis. Sancte Ansgari, ora pro nobis. Sancte Clemens Maria, ora pro nobis. Sancta Catharina, ora pro nobis. Sancta Theresia a Jesu, ora pro nobis. Sancta Irmina, ora pro nobis. Sancta Cunegundis, ora pro nobis. Beata Jolanda, ora pro nobis. Sancte Vincenti, ora pro nobis. Omnes Sancti et Sancte Dei, ora pro nobis. Propitius esto, libera nos Domine, ab omni malo, libera nos Domine, ab omni peccato, libera nos Domine, a morte perpetua, libera nos Domine, per incarnationem tuam, libera nos Domine, per mortem et resurrectionem tuam, libera nos Domine, per effusionem Spiritus Sancti, libera nos Domine, peccatores, Ut ecclesiam tuam sanctam regere et conservare digneris. Ut domnum apostolicum et omnes ecclesiasticos ordines in sancta religione conservare digneris. Ut cunctis populis pacem et veram concordiam donare digneris. Ut nos met ipsos in tuo sancto servitio confortare et conservare digneris. Ut hunc electum benedicere digneris. Ut hunc electum benedicere et sanctificare digneris. Ut hunc electum benedicere et sanctificare et consecrare digneris. Jesu Filii Dei vivi. Christe audi nos. Christe exaudi nos. Herrgott, lauschter an denger Guttheet op eist Gebiet. Erfëll däin Dénger Vincent mat dem Seege vum Hellege Geescht. Schenk him d'Gnod vum Priistertum. An erhal him, dee geweit gëtt, fir ëmmer de Räichtum vun denger Gnod. Dat froe mir duerch Christus, eise Brudder an eisen Här. Amen. Wir preisen dich, Herr, heiliger Vater, allmächtiger, ewiger Gott, und rufen deinen Namen an. Steh uns bei, du Ursprung aller menschlichen Würde, du Quell aller Gnaden. Alles, was du geschaffen hast, gedeiht allein durch dich und bleibt durch dein Wirken erhalten. Um dir ein priesterliches Volk zu bereiten, erwählst du in der Kraft des Heiligen Geistes Diener deines Sohnes Jesus Christus und ordnest ihren Dienst in den geistlichen Ämtern. Im alten Bund schon hast du Ämter und Dienste in heiligen Zeichen entfaltet. Mose und Aaron hast du bestellt, dein Volk zu leiten und zu heiligen. Zu ihrer Hilfe beim gemeinsamen Werk hast du Männer eines weiteren Dienstes und Amtes berufen. Auf dem Zug durch die Wüste hast du den 70 Ältesten vom Geist des Mose mitgeteilt, so dass er dein Volk mit ihrer Hilfe leichter zu führen vermochte. Den Söhnen Aarons hast du Anteil gegeben am hohen Amt ihres Vaters, damit die Zahl der Priester des alten Bundes genügte für die Opfer im heiligen Zelt, die nur Schatten und Vorausbild waren des kommenden Heiles. In der Fülle der Zeit hast du, heiliger Vater, deinen Sohn in die Welt gesandt, Jesus, deinen Apostel und hohen Priester, zu dem wir uns alle bekennen. Er hat sich dir dargebracht im Heiligen Geist als makelloses Opfer. Seine Apostel hat er durch die Wahrheit geheiligt und ihnen Anteil geschenkt an seiner eigenen Sendung. Ihnen hast du Gefährten zugesellt, die auf dem ganzen Erdkreis das Werk deines Heiles verkünden und vollziehen. So bitten wir dich, Herr unser Gott, schenk auch uns Bischöfen solche Gefährten und Helfer, deren wir bedürfen in unserem apostolischen und priesterlichen Dienste. Allmächtiger Vater, wir bitten dich, gib diesem deinem Diener die Würde des Priestertums. Erneuere in ihm den Geist der Heiligkeit. Das Amt, das er aus deiner Hand, o oh Gott, empfängt, die Teilnahme am Priesterdienst, sei sein Anteil für immer. So sei sein Leben für alle Vorbild und Richtschnur. Uns Bischöfen sei er ein zuverlässiger Helfer. In der Gnade des Heiligen Geistes bringe das Wort der frohen Botschaft durch seine Verkündigung reiche Frucht in den Herzen der Menschen und es gelange bis an die Enden der Erde. Mit uns sei er ein treuer Verwalter deiner heiligen Mysterien. So wird dein Volk durch das Bad der Wiedergeburt erneuert. So wird es genäht an deinem Altar. So werden die Sünder versöhnt. So werden die Kranken gesalbt zu ihrer Heilung. Mit uns Bischöfen vereint, erflehe dieser Priester Herr dein Erbarmen für die ihm anvertraute Gemeinde und für alle Menschen auf Erden. So werden die vielen Völker in Christus vereint. Sie wachsen zusammen zu einem einzigen Volk und werden vollendet in deinem ewigen Reiche. Darum bitten wir durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Eiser Här Jesus Christus, deen de Papp mat dem Hellege Geescht a mat Kraaft gesalleft huet, soll dech behidden. Hie soll dech staark maachen an dengem Déngscht, fir d'Vollek Gottes ze hellegen an dem Herrgott d'Affer duerzebréngen. Merci. Merci, Betty. Empfänkt d'Gowe vum Vollek fir d'Feier vum Affer. Bedenk, wat s de méchs, maach dat no, wat s de vollzéis, a stell däi Liewen ënner d'Geheimnis vum Kräiz. Kriss de direkt erëm. Vincent, de Fridden sief mat dir. Man dat elo japanesch. Lasset uns beten zu Gott, dem allmächtigen Vater, dass er die Gaben der Kirche annehme. Herr, die Kraft des Heiligen Geistes komme auf unsere Gaben und mache sie uns zum Leib und Blut deines Sohnes. Er hat aus Maria der Jungfrau unsere Menschennatur angenommen. In dieser heiligen Feier schenke er uns sein göttliches Leben. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Erhebet die Herzen. Wir haben sie am Herrn. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Herr heiliger Vater, immer und überall zu danken, weil du Großes getan hast an der seligen Jungfrau Maria. Vom Heiligen Geist überschattet, hat sie deinen eingeborenen Sohn empfangen und im Glanz unversehrter Jungfräulichkeit der Welt als ewige Licht geboren, unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn loben die Engel deine Herrlichkeit, beten dich an die Mächte, erbeben die Gewalten. Die Himmel und die himmlischen Kräfte und die seligen Seraphim feiern dich jubelnd im Chore. Mit ihrem Lobgesang lass auch unsere Stimmen sich vereinen und voll Ehrfurcht rufen. Ja, du bist heilig, großer Gott, und alle deine Werke verkünden dein Lob. Denn durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, und in der Kraft des Heiligen Geistes erfüllst du die ganze Schöpfung mit Leben und Gnade. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zum Untergang. Darum bitten wir dich, allmächtiger Gott, heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht er verraten wurde, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach, Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach, Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes. Mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt dir das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auf immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten. Mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, der Trösterin der Betrübten, mit dem heiligen Josef, ihrem Bräutigam, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Willibrord, dem heute selig gesprochenen Carlo Acutis, dem heiligen Vinzenz und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Erzbischof Jean-Claude, seinen Weihbischof Leo und die Gemeinschaft der Bischöfe, mich, deinen Diener, der heute zum Priester deiner Kirche geweiht wurde, alle Priester und Diakone, alle, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Söhne und Töchter, die noch fern sind von dir. Pour nos frères et sœurs défunts, pour les hommes qui ont quitté ce monde et dont tu connais la droiture, nous te prions. Reçois-les dans ton royaume, où nous espérons être comblés de ta gloire, tous ensemble et pour l'éternité, par le Christ notre Seigneur, par qui tu donnes au monde toute grâce et tout bien. Per ipsum et cum ipso et in ipso est tibi Deo Patri omnipotenti in unitate Spiritus Sancti omnis honor et gloria per omnia saecula saeculorum. Amen. accepte salutaribus muniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Erlöse uns, Herr allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers Jesus Christus erwarten. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Herr hat zu seinen Aposteln gesagt, Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Deshalb bitten wir, Herr Jesus Christus, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei allezeit mit euch. Und mit deinem Geist. Gebt einander ein Zeichen des Friedens und der Versöhnung. Seht Christus, das Lamm Gottes. Er nimmt hinweg die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Wer von diesem Brot isst, wird in Ewigkeit leben. Och wa mer a ganz feierlecher Stëmmung elo sinn, léif Bridder a Schwësteren, kann dëst Joer net wéi d'lescht Joer am Mee bei der Diakonewei vum Vincent e grousse Rassemblement stattfannen dobaussen um Parvis. Déi sanitär Moossnamen erlaben eis dat net. Duerfir géife mer Iech bieden, nodeems de Vincent awer d'Wuert nach hei ergraff huet a mer och de Votum d'Erneierung vun eiser Trei un d'Tréischterin gemaach hunn an de Seege vum Herrgott empfaang hunn, da géife mer Iech bieden, duerno fléissend aus der Kathedral erauszegoen. Dir kritt och schonn e Primizbild vun de Massendinger ausgedeelt. A wann der dem Vincent wëllt eppes ginn, da gitt et bei de Massendinger of, mee duerno ass keng Begéignung mam Vincent. Ech géif soen, den Owend drénkt awer e gudde Patt aus Freed an op dem Vincent seng Gesondheet. Da géif ech dem Vincent d'Wuert ginn. Eminenz, Exzellenzen, léif Frënn alleguer, Här Weibëschof, Dir hat Äre Merci bei Ärer Bëschofswei sou schéin ugefaangen an ech hoffen, Dir sidd mer elo net béis, wann ech dee kopéieren, awer mat engem klengen, groussen Ënnerscheed, Dir wäert et direkt mierken. Well am Oflaf vun der Priesterwei, do steet nämlech, Nach dem Danksagungslied richtet der Neupriester seine seine Dankesworte an den Kardinal und die Gemeinde. Danach folgt das Schlussgebet. Jo, hei, kuck mol do, hunn ech geduecht, eisen Här Zeremoniar an dësjäregen Oktavpriedeger ass manner streng mat mir wéi mat eisem Här Weibëschof, well a sengem Oflaf, do stung jo, hee soll sech brièvement à l'Assemblée riichten, also kuerz halen. Kann natierlech elo och sinn, datt eise gudde Jempi sech sot, Déi Tënt spueren ech mer, well dat kritt deen hei dach souwisou net hin. Awer elo keng Angscht, ech wëll wierklech net ze, et soll wierklech net ze laang daueren. E puer Wuert vu Merci sollen et dach awer sinn. Niewent dem Härgott, dee mech geruff huet, wëll ech och eisem Här Äerzbëschof, dem Kardinol Jean-Claude, Merci soen. Merci, datt Dir mech haut de Mëtten hei an der Kathedral zum Priister geweit hutt. E Merci och un den Här Weibëschof fir Är Präsenz an Är Ënnerstëtzung. Selbstverständlech an net ze vergiessen op der anerer Säit e grousse Merci un de Monseigneur Fernand Frank, dee mech virun 10 Joer déi éischt Kéier an de Seminaire opgeholl huet an deem seng Dier bis haut ëmmer fir mech opsteet. Merci awer och dem Här Praeses fir seng Gedold a säi laangen Otem, well et si jo lo dëst Joer 10 Joer hier, datt ech mam Jacques Propedeutikum ugefaangen hunn. Selbstverständlech och e ganz grousse Merci un d'Maîtrise vun der Kathedral mat hirem Dirigent an hirem Organist. Merci och alle Virsänger. Als Ettelbrécker Jong wëll ech dann awer och dem Wagner Jong Merci soen. Här Chanoine Kerger, villmools Merci, datt Dir zesumme mat Ärer ganzer Equipe et méiglech gemaacht hutt, datt mir konnten de Mëtten hei zesummekommen. Net nëmmen hei uewen hunn ech ville Leit villes ze verdanken, mee och donidden a bis heem un den Ecran. Niewent menger Heemechtspar Ettelbréck mat hire ville Leit ass dat och d'Musel, déi zu enger zweeter Heemecht ginn ass. De Covid 19 hënnert mech leider dodrun, jiddwerengem vun Iech perséinlech eng Hand ze ginn an esou e grousse Merci auszedrécken. Aus deem Grond wëll ech et elo summa summarum. ganz einfach maachen an Iech alleguer, egal vu wou Der kommt a wou Der am Moment sidd, mäi gréissten a vun Häerze kommende Merci soen fir Äert Matsinn an Dosinn op mengem Wee. Ein herzliches Dankeschön, aber auch an meine deutschen Freunde und Bekannte, sowie an den Herrn Regens aus Lantershofen, sowie an alle, die im Studienhaus leben und arbeiten. Danke für die gemeinsame prägende Zeit, welche mich und alle Landershofener Absolventen daran erinnern soll, dass wir ohne diese Zeit heute nicht dastehen würden, wo wir sind. De tout cœur, un grand merci à tous les chers amis de langue française. Merci pour votre accompagnement sur mon chemin et votre soutien dans la prière. Sou, léif Leit, dat war et am Fong lo schonns gewiescht. Awer ech erlabe mer nach Folgendes, well éier ech elo vum Mikro fortginn, wëll ech dach nach engem ganz speziell Merci soen. Dat ass nämlech nëmmen hei, haut an elo méiglech, well soss léisst en dat nämlech alles guer net zou a wëll näischt dovun héieren. Ech wëll engem Mënsch, ech géif souguer soen engem Frënd gäre Merci soen, deen et méi wéi verdéngt huet. Perséinlech kenne mer eis nach net esou laang, awer hien huet mech an där Zäit schonns sou munch Mol am positive Sënn zum Nodenken an Ëmdenke bruecht an doduerch dann och zum anescht Handelen. Et ass e Mann, deen zënter Joerzéngte seng Aarbecht mécht an dëst als e Frënn vu ville Leit. E Mann, dee ganz einfach a bescheide lieft, net well e muss, mee well e gär wëll. E Mann, dee mat Erzielunge ka kommen, déi 150 Joer zeréckleien, an dëst sou lieweg erzielt, datt ee mengt, si wäre gëschter réischt geschitt. E Mann, deen et fäerdeg bruecht huet, an elo haalt iech fest, mech manner kriddeleg ze maachen. An dat wëll schonns eppes heeschen, well déi, déi mech kennen, donidde laachen se schonn, déi wëssen, datt ech a sou villem ka ganz kriddeleg sinn. 't ass e Mann, deen een net soll a ka kopéieren, awer vun deem ee sech e grousst Stéck misst ofschneiden. An dogéint hätt en och guer näischt, well en ëmmer seet, e wär ze déck. E Mann, dee mir vis-à-vis vun aneren e ganz grousst Kompliment gemaacht huet, andeems e sot, Ma ech si ganz frou, de Vincent hunn duerfe kennegeléiert ze hunn. Jo, fir dat alles a fir nach esou villes méi däerf ech dann elo soen, do sëtzt en, léiwe Guy, fir all dat, wat s de fir mech a fir eis alleguer gemaacht hues, mëss an nach maache wäerts, en einfache grousse Merci. A wéi ugekënnegt kënnt elo nach d'Schlussgebiet. Allmächtiger Gott, im Sakrament, das wir empfangen haben, verkünden wir den Tod und die Auferstehung deines Sohnes. Schenk uns die Kraft, mit der Mutter Jesu unter dem Kreuz zu stehen und das Leiden ihres Sohnes zu teilen, damit wir auch teilhaben. an seiner Auferstehung. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Helleg Maria, Gottesmamm, Tréischterin am Leed. Helleg Maria, Gottesmamm, Tréischterin am Leed. Wéi all Joer gi mer dir eist Verspriechen. Wéi all Joer gi mir dir eist Verspriechen. Iwwer d'Joerhonnerte bass du mat eis gaang. Iwwer d'Joerhonnerte bass du mat eis gaang. Haut versprieche mir op en Neits dech gär ze hunn. Haut versprieche mir op en Neits dech gär ze hunn. An trei ze sinn am chrëschtleche Glaf. An trei ze sinn am chrëschtleche Glaf. Léif Mamm, Patréinesch vu Stad a Land. Léif Mamm, Patréinesch vu Stad a Land. Alles leeë mir an deng Hänn, wat eis léif an helleg ass. Alles leeë mir an deng Hänn, wat eis léif an helleg ass. Eis Familljen, eis Kanner. Eis Familljen, eis Kanner. Eis Fräiheet, eis Eenegkeet. Eis Fräiheet, eis Eenegkeet. Eis Lëtzebuerger Kierch. Eis Lëtzebuerger Kierch. D'Gléck vun der Heemecht. D'Gléck vun der Heemecht. An de Fridden uechter d'Welt. An de Fridden uechter d'Welt. Seen déi eis regéieren. Seen déi eis regéieren. Behitt deng Kanner heiheem an an der Friemd. Behitt deng Kanner heiheem an an der Friemd. A féier eis de Wee an d'éiwegt Heemecht. A féier eis de Wee an d'éiwegt Heemecht. Amen. Unter deinen Schutz und Schirm flehen wir, o heilige Gottesgebärerin, verschmähe nicht unser Gebet in unseren Nöten, sondern erlöse uns jederzeit von allen Gefahren. O du glorreiche und gebenedeite Jungfrau, unsere Frau, unsere Vermittlerin, unsere Fürsprecherin, versöhn uns mit deinem Sohne, empfiehl uns deinem Sohne, stell uns deinem lieben Sohne vor. Amen. Jungfrau Mutter, heut aufs Neu schwören wir dir heilge Treu. Flehn zu dir, Maria, wir. Flehn zu dir, Maria, wir. Mutter Jesu des Geliebten, süße Tröstrin der Betrübten, bitte, bitte, bitte Gott für uns. Spende Heil, Maria mild, deinem Volk am Gnadenbild. Bitte, bitte, bitte Gott für uns. An da wëlle mer nach dem Herrgott ëm säi Seege froen. Dat ass scho sou eng kleng Caresse. vum Härgott, déi eis begleet, déi eis weist, dass jiddweree vun eis zielt, dass jiddweree vun eis fir den Härgott wichteg ass. Dominus vobiscum. Sit nomen Domini benedictum. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.